Ntawm no ces wb tuaj txog ntawm taj laj, wb tseem tab tom yuav pais nqa nyiaj os. Nqa nyiaj ces no yog kuv niam os. Ces pais koj pais ua ntej. Ces wb tuaj nqa nyiaj ntawm no. Tseem muab khaub hlab. Wb tuaj nqa nyiaj ntawm lub hab no na, yog ib tug kwv tij Hmoob Thoj thiab os. 1200. Ob hnub no nyiaj 100 li cas na? Nyiaj nqis puas yog? Nyob hauv xov tooj hauv no. Txiv Foom thiab Phuab, nej qhov nyiaj los txog yom, muab faib, txiv Foom qhov 600 ces yog es muab faib niam thiab txiv lawv ib leeg 300 ces ib leeg tau 3 lab 4 xees thiab 50 phav kij nyiaj Nplog. Es wb tseem tab tom yuav faib no na, tseem tab tom yuav faib no, muab faib cov nyiaj ces cov no yog tias faib lawm ces wb nqa pais txog tom yawg Nom Nruas wb mam li thaij yawg Nom Nruas rau neb saib thiab os, txiv Foom thiab Phuab. Ntawm no txiv Foom thiab Phuab thiab Vauv, ntawm no ces kuv niam wb pais nqa nyiaj los txog ces wb tseem tab tom yuav los pais ntawm yawg Nom Nruas thiab pog Nom Nruas lawv na. Nyob zoo os yawg. Es txiv Foom xa ib qho nyiaj los rau koj, txiv Foom hais tias txiv Foom xav pom pog neb thiab es kom kuv los thaij neb. Es ha, yog, no ces kuv los. Ntawm no ces yog pog na, ntawm no yog pog Nom Nruas thiab yawg nkawd. Yawg ntoo kaus mom rau. Ces koj muab qhov nyiaj. Es pog, es txiv Foom xa tau 300 los rau neb no, wb yeej kom lawv faib tau 3 lab thiab 4 xees thiab 50 phav. Ob hnub no nyiaj ib nyuag poob nqis es hais tias 100 tau 1 lab thiab 1 xees thiab 50 phav xwb no. Lawv ho muab los rau ob tug laus los wb haj yam zoo siab kawg li ua ob tug cov me nyuam lawv tsaug mog. Li kuv hais tsis muaj ib qho dab tsi yuav pauv tau li, tej me nyuam txawj xav tias muaj ob niag laus nyob tim no, lawv txawj hlub wb los lawv ho muab me ntsis los rau wb los wb ua tsaug kawg, wb tsis muaj tub muaj ki coob ces wb twb tsis pom qab mus nrhiav qhov twg, tej me nyuam ho muab los wb zoo siab. Yog wb yeej zoo zoo siab kawg li, tsis muaj dab tsi pauv tau cov lawv hlub wb ntawd na. Wb txom txom nyem wb ces ua li tsis muaj leej twg muab rau wb li thiab ces wb lam noj me zaub tsuag xwb, ua li hais ua dab tsi los wb yeej ua tsis tau lawm no, wb laus ces wb ua tsis tau li lawm, qhov twg los mus khwv tsis tau li lawm. Hais tsis laus ces tsis paub pes khwv, peb cov hluas peb twb tsis paub pes khwv os pog. Yus laus lawm yus tsis muaj zog yus mus khwv tsis tau. tau li yav nram ntej ub ces yus khwv tau, nim no ces yus khwv tsis tau li lawm. Tej me nyuam tus twg txawj txawj xav twg ho muab me ntsis los los ua tej me nyuam tsaug. Hos tias lawv ho tsis muab no los hais lo lus los los wb ua tsaug wb yeej zoo siab kawg li. Nyaj txiv Foom twb hu lawv los nrog neb tham lawm pob? Nws twb ob hnub nws twb hu los. Nws hu los ces qhov nyiaj no yog nws muab no. Tsuas yog hais tias yog neb muab mus rau es nws thiaj li laib es nws thiaj hu los nrog wb tham, nrog yawg wb tham. Ces yawg neb los zaum ua ke ces mam li muab qhov nyiaj rau neb, hais tias yuav txog 30 thiab ces muab coj los rau neb yuav khaub ncaws thiab yuav zaub noj na. Wb yeej rho tib si os. Tau 3 lab thiab 4 xees 50 phav yawg. Hu Lis Foom peb, yog txiv ntxawm ces peb cia hu txiv Foom no. Me tub Lis Foom, koj hlub txog kuv, koj coj me nyuam los txog kuv lawm ntag. Koj xav tias tseem tshuav txiv yawg tseem nyob, koj xav koj pab me nyuam los txog kuv lawm, zoo siab rau koj nawb mog. Tus me ntxhais uas tsis txhob tus me ntxhais nqa los rau kuv lawm na, koj cov nyiaj kuv tuaj tawg. Kuv yuav txhawb los rau kuv lawm, zoo siab kuv tsis muaj dab tsi. Yawg Koob tshuav kuv xwb os mog, peb cov me nyuam zoo siab ntau. Yus xav tau los yus nug tsis tau moo li na. Koj tseem xav nyiaj qhov rau kuv muag noj, kuv zoo siab rau koj na mog. Tsis muaj dab tsi pauv tau nej cov me nyuam, xav tias tshuav txiv tseem laus laus txiv ua tsis tau noj lawm los koj tseem xav me qhov los ua txiaj ua ntsig ua koob hmoov rau kuv ua yawg. Hnub no kuv ua koj tsaug os mog, hnub no yog tim tib peb lub hli no yog lub hli ntuj no yuav ua lub 2 hlis ntuj hnub xiab 10 no. 12 hlis ntuj mas lub 12 hlis ntuj xiab 10 los mas. Mas yog xiab 10 os. Kuv hais rau koj hais tias koj hlub txog kuv, koj xav ib qho me nyuam rau kuv zoo zoo siab, kuv lav tau lawm na. Hnub no kuv tuav rawv kuv cov me nyiaj kuv txhais tes koj tias txiv yawg txais tau kuv cov nyiaj lawm no na mog. Koj uas kuv yuav hais ib ob peb los rau koj hais rau cov tub thiab. Kuv cov tub nrog koj nyob ntawm koj kuv tsis paub na. Koj hais rau cov tub uas nrog koj nyob ntawm koj tag nrho, cov tub Hmoob Xyooj kuv laus laus lawm, kuv nrog lawv cov me nyuam es leej thov me coj los tsis ua koob ua hmoov na. Es koj hais qhia lawv cov me nyuam tag nrho mog. Kuv hais rau koj tias kuv a nyuv twb muaj 103 xyoo lawm, kuv tseem ua tau noj thiab. Kuv nrog cov me nyuam thov ib qho me me coj los ua koob ua hmoov ciaj rau kuv. Qhov no yog koj li, tshuav cov uas tsis tau muab los kuv tseem yuav nrog lawv ib leeg thov me me coj los ua koob ua hmoov rau kuv. Qhov no yav tom ntej kuv ua tsis tau noj lawm no, Lis Foom na. Kuv hais rau koj tub mog, koj hais rau cov me nyuam hais tias yawg twb laus laus lawm, yawg yuav nrog peb sawv daws thov kuv muab ib qho txog yawg lawm. Tag no nej cov tub Hmoob Xyooj nyob ntawm koj kuv tsis paub lawm na, koj paub. Koj hais rau cov me nyuam hais tias yawg twb laus laus yawg ua tsis tau noj lawm, yawg yuav nrog peb leeg thov me me coj mus ua koob hmoov rau yawg, ua koob ua hmoov tseg rau yawg no mog. Koj hais rau lawv li ntawd Lis Foom. Zoo siab ntau mog, ua koj tsaug na me nyuam, koj hlub txog kuv, koj tseem muaj ib qho me nyiaj nqa los rau kuv thiab, kuv zoo siab kawg nkaus tsis muaj dab tsi pauv tau mog. Koj nyob laus nkoos li kuv na, koj tub koj hlub txog kuv, kuv twb tsis paub koj nco dheev txog tias tshuav txiv yawg tseem nyob, koj cia li xa rau kuv tib txog nrog koj thov, koj hlub kuv, xav tau ib me qhov nyiaj rau kuv, koj nyob laus laus li kuv mog, kuv tub, tshuav koj ib tug koj nyob ces koj thaum me me kuv twb tsis nco qab koj lawm, koj tseem nco txog tias tshuav txiv yawg tseem nyob. koj tseem xav tias ib me qhov nyiaj no tsis yog mus noj lawm, zoo siab ntau tsis muaj dab tsi pauv tau mas me nyuam. Kuv hais rau koj li ntawd xwb os mog, kuv laus laus lawm, kuv tseem niaj hnub ua noj thiab. Hais rau koj, hais rau me nyuam sawv daws, nej nyob tim nej ib leeg hlub ib leeg nawb, txhob ua plaub ua ntug. Niam txiv yug kauj yug tsawg, kuv nyob ib sab teb nej nyob ib sab teb lawm los nej cov me nyuam sawv daws ib leeg hais ib leeg es txhob mus sib ceg sib ntaus, sawv daws sib hlub, lub teb teb chaws xyov peb puas tau ua ke os mog. Hnub no tod yog peb tsis tau ua ke, nej nyob ib qho peb nyob ib qho deb deb lawm ces tsuas yog hnov lo lus thiab hnov lub qhov ncauj txog xwb. Koj hais rau cov me nyuam tag nrho tus tus coj mloog tus coj hais na, sawv daws ua neej nyob peb sib hlub na mog, kuv nyob deb deb kuv hlub tsis tau nej lawm os. Hnub no koj hlub txog kuv kawg nkaus lawm, koj tseem xa tau me qhov nyiaj los rau kuv mus noj, rau kuv los laus kuv tsis tau noj los kuv twb tsis nco qab koj. Koj txiv tso peb sawv daws tseg los tshuav koj tseem nyob, koj tseem hais tias tshuav txiv yawg tseem nyob, koj thiaj yog kuv tsev neeg lawm, koj yog kuv tus txiv hlob tus tub ntag lawm na, koj thiaj yog kuv tsev neeg os mog. Koj coj cov tim koj coj coj zoo sib hais, peb tsev neeg tseem tshuav coob coob tab sis mas kuv tsis paub lawv lawm na, kuv tsuas paub koj tias koj yog kuv tus txiv hlob cov me nyuam txheeb ntxwv. Koj xa me qhov rau kuv los ua koj tsaug me tub os mog, zoo siab tsis npaum ib qho txiv tub, twb ib sim txiv tub xwb xyov puas ntuj qaib ntuj noog tos kuv hais li rau koj los kuv laus laus lawm na, kuv ua tsis tau noj lawm. Koj qhia cov tim koj hais tias txiv yawg twb laus laus, txiv yawg tseem ua noj thiab. Nej sawv daws hlub no los nej ib leeg muab me me rau txiv yawg ua koob ua hmoov rau txiv yawg no, koj hais li rau lawv mog li. Kuv kuj hais li rau koj xwb na mog, koj cov nyiaj kuv txais tau lawm lawm nyob qhov no ntag lawm mog. Lub ob hlis ntuj hnub xiab 10 os. Tsis suav, neb suav lawm ces kuv tsis suav lawm mog. Wb yeej kom lawv faib tod thiab. Ua ntawd. Muaj nyiaj los rau wb los es zoo siab na me tub Lis Foom na. Wb ob tug laus laus ua li wb yug tsis muaj tub muaj ki coob es nej cov tub nyob tim nej, nej ho xav xav txog ntxim txhua, nej ho hlub wb, nej ho muab qhov nyiaj los rau wb los wb ua nej tsaug kawg nkaus li os me tub. Es koj ho hlub txog yawg wb es koj muab nyiaj rau wb los wb nco ntsoov ris tus txiaj tus ncig rau ntawd nawb mog. Es kuv hais li no rau koj xwb os me tub. Es nyob nyob seb lub teb lub chaw lawv puas kaw kev los tsis kaw no los koj ho pam pam es koj ho los saib peb nawb, los saib yawg wb nawb, wb los laus lawm xyov tseem nrog nej nyob pes tsawg nyuag xyoo ntxiv xwb os. Es koj ho rov qab los es los xyuas peb nawb mog. Es wb tham li no xwb os me tub, es ua tsaug. Yog tej thaum es koj xav laib no los kuv tus me tub twb muaj lub xov tooj kov fev koj, koj hu los rau kuv lub ntawm tes es kuv mam li ho qhia tus tub los, tub mam ho qhia tub lub nyuag xov tooj kov fev ntawd es peb thiaj sib pom, kuv thiaj, wb ob tug laus thiaj pom koj lub ntsej lub muag, koj thiaj pom wb lub ntsej lub muag nawb me tub nawb. Peb sawv daws peb yeej xav pom txiv Foom kawg thiab tab sis mas nws tsis siv fev cov xov tooj pom nab no yom, ces peb tsis pom nws li. Nws kuj yog ib tug siab zoo thiab pab pab peb sawv daws los ntev ntev thiab ces peb xav xav pom nws tab sis nws pheej tsis siv cov xov tooj no ces peb tsis pom nws li na. Tus ntawd thiaj peb tsev neeg. Tus ntawd ces thiaj yog peb tsev neeg. Tus ntawd ces thiab uas kuv yawg ces Ntawm no ces yog pog thiab yawg lawv lub tsev os. Ntawm no yog pog thiab yawg nkawd lub, no yog pog thiab yawg nkawd lub tsev na. Pog thiab yawg nkawd los yeej yog laus kawg li os, nkawd lub tsev ces yog lub no. Ua koj tsaug txiv Foom, wb nqa tau koj qhov nyiaj, wb twb nqa coj los rau yawg thiab pog nkawd los. Hnub no ces nkawd pais nraum teb no tab sis wb hais tias koj xa nyiaj los ces kom nkawd los tsev no, nkawd nyuam qhuav los tsev tag kis no. Twb 9 moos tawm 10 moos no wb mam li tuaj nqa nyiaj ces wb nqa tau los txog no ces thiaj nqa coj los rau pog thiab yawg nkawd. Es ua tsaug koj qhov nyiaj twb los txog lawm. Nkawd kuj nyob ze ze ntawm kev tsheb ntawm no xwb thiab. Ces los kiag ntawm kev tsheb loj no ces los ntawm no ces nkawd lub tsev yog lub no xwb os. Ces koj xav pom nkawd no ces wb twb muab nkawd thaij tau li no ces koj mam li mus saib os. Tsis ib leeg nyob qho ces tsis sib paub. Yog kawg. Yog kuv cov me nyuam tuaj tag kuv ua tij kuv ua laib, kuv ua, yog kuv cov me nyuam ces tuaj txog nrad tag li kuv ua tsuag tsuag rau los. Hais li ntawd ces yog hais li ces wb cia los na. Lawv pog koj muaj pes tsawg xyoo os, koj puas nco qab os? 56 xyoo los? Pog ces 50 tawm xyoo os, twb yuav txog 60 xyoo ho yawg ces laus laus na, yawg 107 xyoo lawm no. Laus kawg nkaus li os. Hais tias tom no, ho lub tsev no yog twg lub? Ho tus ntawm no ces yog pog nrab tus tub no. No na pog thiab yawg nkawd lub tsev os, nkawd kuj nyob ze ntawm kev loj xwb os. Wb Foom, no kuv yog koj tej laug Tsis Choj na, kuv nyob teb chaws Los Tsuas. Qhia rau koj, kuv nyob rau lub teb chaws Xeev Khuam, kuv nyob rau lub Xeev Khuam kiag. Kuv lub zos kuv nyob hu ua Nas Xas no. Hais rau koj cov phooj ywg uas tuaj teb chaws tim koj, koj tsis ho nco txog ces kwv ces tij, tuaj thaum ub tus pog tus yawg los koj tseem muab tau 300 dollar los wb muab pauv tau 4 lab los nyab. 3 lab 4 xees 50 phav. Ces tau 3 lab 4 xees 50 phav ces wb muab txais rau wb tes no los nyiaj twb txog kuv tes qhov no, txog koj niag tij wb tes tib si ces yus nyiaj kij no koj tsuas nyob txog teb chaws twg los yog muaj txoj kev sib hlub koj thiaj pab pab los kuv hais rau koj, kuv koj tij nyob teb chaws Los Tsuas no, nyiaj txog tes tau koj qhov nyiaj siv. Kuv hais rau koj, nyaj yuav tsis nco koj tus txiaj tus ntsig, nyaj yuav nco ntsoov leej twg yog kwv yog tij tiag, nyiaj txiag tiag tiag, muab tau tiag tiag, muab koj qhov nyiaj coj los siv lawm. Es kuv qhia rau koj, txais tau koj qhov nyiaj lawm na. Txais tau hnub vas thib 12 yog nyaj hnub no lawm. 14. Hnub vas thib 14 na, lub hli qab ntuj vas thib 14. Ces qhia rau koj qhov nyiaj no, koj tseem nyob tim koj, koj khwv khwv koj tsis tau so los cuag li koj cia li muab los rau kuv ua koj tij, kuv cia li khaws koj qhov nyiaj lawm. Kuv qhia no rau koj, koj muab rau kuv no, khaws koj qhov nyiaj ntsaws dab tsho lawm ntag na. Koj kwv, koj ntej no koj muaj zog, nce toj zog loj ntes hav zog ntxhais los tau no koj los cuag koj niag tij wb tim no. Ces kuv qhia no rau koj, koj los txog rau sab Yeej Cas ntawd ces koj hu rau Phuab ces Phuab qhia kuv tus npawb xov tooj ntawm tes koj hu rau kuv, ces koj los ntsib kuv kawg, kuv qhia no rau koj. Kuv qhia ntawd koj seb koj puas yog Txooj Vwm Tub na. Thaum kuv txiv qhia ces tej zaum ntshe koj yog Txooj Vwm Tub. sib ncaim ces tsuas nco ntsoov tias nej yawg Koob ces hu yawg Meej Yiam, peb yawg Koob ces yog yawg Vam Khwb, ces sib ncaim ces tsuas pab pab no tus txiv los yawg muab kuv hu Meej Yiam ces hu raws nej tus yawg. Koj nkag siab li no ces hu Meej Yiam ces tom qab no ces yuav sib pauv yim yim thiaj muab kuv ua tsis txhoj tab sis kuv lub npe niam tais txiv tis ces hu Meej Yiam ces hu raws nej tus yawg Koob qhia no rau koj, rau koj paub tau no. Tau txais koj qhov nyiaj lawm, cuag li txais koj qhov nyiaj ces dua rhe ntawm koj lub qhov ncauj, koj tsis tau noj tau haus los kuv hais rau koj, kwv no koj siab loj, koj tseem pab tau los ntsis rau koj niag txiv wb los neeg yuav tsis tso koj pov tseg nyob nyob, koj tsis nyiam yam dab tsi li yam dab tsi hais rau ua tij no los yog yam muaj kuv pab kom tau koj li, ces kuv hais no rau koj, kwv tau paub li ntawd sib ntsib dua lwm zaus mog kwv, nyob zoo na. Txiv Foom, wb txais tau koj qhov nyiaj na, txog peb caug no koj muab qhov nyiaj rau wb yuav ob peb tog qaib tua noj no wb txais tau na, ua koj tsaug txiv Foom. Koj ces yog ib tug neeg siab zoo tshaj na, es hais rau koj paub tias hnub no ces wb lav tau koj qhov nyiaj na, es koj twb pab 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 los rau kuv tus me tub thiab, es tsam koj txawm pab rau wb thiab koj no ua li hais ntawd wb txawm txais tau koj qhov nyiaj los siv, wb hais rau koj tias no wb muab tau ces wb yuav coj los yuav qaib nej ua peb caug hais rau koj paub na, es nyob zoo koj txiv Foom. Yog peb yog muaj phuab tuaj koj niam hlub hlub koj, koj pab pab phuab thiab no koj paub wb los koj twb muab muab los zoo siab lawm, tam sim ces wb laus laus thiab os, koj pom wb ces nyob teb chaws no los ces txawm niaj hnub mus ua suav zog rau ub rau no thiab txiv Foom. Nyob zoo koj, sib ntsib dua nawb.